Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Nuummi Timersortarfimmi NU7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammineq pissanganarsinnaalluartoq aallartilersoq tassaavoq uku arpasaqattaartut GSS-iminngaanneersut nunaqqataasalu Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut unamminissaat. Nuuk siornamut sanilliullugu arsartutigut allannguuteqalunnikuuvoq. Takussavarput iligiittut suleqatigiissinnaaneq. Iligiit taama allannguuteqarneranni qanoq malunniuteqarumaarnersoq. GSS-ip arsartui ukiorpaalussuarni iligiittaarlutik imminnut ilisarisimalluarput. Taamaattumik. Qanoq oqaleraluarpit? Pissanganartorujussuussaaq. Suu. Ukua qanoq sungiusarluarsimatigissanersut. Suu, GSS arsartuini soorlu Malik Frederiksen, Aqqalu Sørensen uninngalaarnikooriarlutik tassa uteqqinnikuupput. Kisianni taanna eqqaaniasoqaqqaalaassaaq. Minutsi ataaseq nipangersimanermi eqqaaniarneqarpoq. Tassaavoq ukiorpassuarni nunatsinni assammik arsarnermi nammineq unammisartuulluni kingornatigullu aamma sungiusaasutut nunatsinni ilisimaneqarluartoq Peter Rosbach ukioq ajoraartumik ajunaarnikkut akornatsinniikkunnaartoq, taamaasillugu aamma uku unammillutik aallartittut ilisarisimalluaqisaat taamaasillugu eqqaaniarneqareermat unammineq aallartippoq. Peter-ap eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Nuuk arsartuisa nutaartaat Simon Høsholt, nummer 26, umilik taakani isorliup tullianiittoq. Qanormita issaqaa? Ila. Tamarmik iluatsinngeqqalaarpaat. Uku imminut ilisarisimalluarput ukiup ingerlanerani naapillattaasarput. Kingullermi februarimiugunarpoq imminut unammipput, tassani unamminerup immikkoortua siulleq Nuuk siuaqqariarluni naggataatigut katatsittoorami. Massakkut taama qanoq issanerput, au. Lars Ole Lyberth. Arsap tigunngilaarnerani sassapallannermiut pisarivaa. Kukkuninngortippaa. Aap. Tassa misilittagaqarluarnini uani. Aajuna. Takutippaa. Annernarpasikkaluarpoq, annerpasinngilaq. Unamminerup naammassippaa annernarniaruna annernaruma. Ila. Yes, Malik Frederiksen aamma. Aajuna, uninngangaatsialaarnikuulluni massakkut. Unammeqataasalernikoq. Alianaavippoq. Titarnerup killinganiittoq GSS-ermiuni. Inuujup aamma siorna seeqquminik ajutoornikuugami ila. Eqqaamanngilara GM-eqataanersoq. Inuujup Ostermann Søholm. Erni Johansen aamma Inok Petersen uani unamminermi dommeriupput. Taakkuupput ukioq Danmarkimut dommeriartornikuusut. Siorna Mexicomi pissartanngorniunnerani dommeriartortussaanikuugaluarput. Kikkummit isertitseqqaassappat iluatsinngilaaqattaaramik. Ulappupput Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth. Unammersuarnerup tungaanut assammik arsassaaraluarami qujanartumik uteqqissimavoq. Suli inuusoqalunilu pikkoreqigami piginnaasanik ulikkaarluni. Unissagaluaruni aamma uggornassaqigami. Sakkortuallaamik sakattaaneruersaarnissaq mianersoqqussutigivaa kinguneqartitsissutigineqanngikkaluamik. Taamaattoq assersuinerup qanoq sakkortusinnaatiginera killilernialinnguatsiarpaa dommeriusut. Isak Olsen, siorna Nuummi arsaqataasoq, ukioq manna GSS-ermiunut arsaqataavoq. Aqqalu Sørensen. Aamma måli illuatungaaniittoq. Taatsiarput Villadsen. Aamma ullugissaaraangami Simik. Simik Matoq. Suu, aamma taanna siorna GSS-imiikkiarluni massakkut Nuummut uteqqissimavoq. Noah, illit immaqa aamma matuunikuusimassuutit. Qanga? Ukiorpassuit qaangiummata eqqaamanngilara. Carlo Lyberth, kakkaak. Assa. Pingasuuppaat. Nukittoqigamik aamma oqimaalluni. Inuujuk uani minutsini marlunni anistaa aajuna uani tigumminerani. 2 minutsiua. Kinguneqartinneqartariaqarpoq. Ja. Sakkortoorujussuuvoq Carlo Lyberthip taamatut tigummineqarnera. Carlo aamma nukittugami. Carlo oqimaalluni. Siorna unammersuarnerit naammassineranni nersornaasinneqartut ilagivaat. Malik Frederiksen. Oj, Taatsiaq. Nuum Villadsen. Carlo Lyberth siorna sukataarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Archibald Lennertip iserteriagaa assorujussuaq asserluarpaa. Archibald Lennert aamma una Straffiusariaqarpoq. Inuusuttuarannguaq iserlualaavippoq aamma. Aajuna. Inersimasunut. Takuuk. Taamalu inissilluartigigaa. Assa. Uusaraannguaq Ostermann Søholm. Isertitsivoq. Eqqissiivilluni pisarnermisut. Unammisut naligiilersillugit siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 3, Muusarannguaq. Nateq aallartinneqaqqaalaartussaassaaq. Utoqqatserpunga, Muusarannguaq. Målmandip qanoq inissisimanera najoqqutaralugu Muusarannguaq Ostermann Søholmip taamaattoq strafferiarnermini arsap qanoq sivisutigisumik tigummiumaarnera inissittannguatsiaramiuk. Suu. Målmandip illuanut saariarpat taakunga tassa talerpiata tungaanut inissillugu tassunga saariarsimappat tigumminerulaariarlugu illuanut. Qularnanngilaq meeraalluni pinnguarujoortarsimassasoq ilaa. Tassa. Tiimerpassuit tamakkua. Taama. Sungiusagassaagamik. 6-0 aallartiffitsik Nuumminngaanneersut maannamut ajunngitsumik naammassivaat. Bruno Sandgreen isuatungerpiaanut. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu aamma Sandgreen. Ukiut kingulliit GSS-imi unammisartooreerluni ukioq manna Nuummi unammisartuuvoq. Immaqaana Tormimut angerlartilersimasoq. Tassa Norsaq HC-miikkallaramik Tormi aamma sungiusaasorinikuugami. Inuk Olsen. Uanga. Aportaavoq. Taamaakkaluartoq aamma Taatsiaq Bruun Villadsenip asserluaraluarpaa aasiit. Dommeri illuanut siggaraluartoq taamaattoq. Taamatut assiineq. Aamma eqqarsartaatsikkut målimiittuusugut pingaarutilerujussuugami. Taamaappoq. Ajugaaffigisutut misigalugu aatsaaginnaq pisoq Taatsiaq Bruun Villadsenip naammassivaa. Bruno Sandgreen. Muusaaringuaq Ostermann Søholm. Nuummiut utaqqilluarnermik taamaasillugu Muusaaringuamik periarfissaq angingaatsiaq pissarsiaritinneqarpoq atorluarlugu. Uku isertitsinerit kingulliit periarfissarsaqattaarnerini aqqutaassagaanni GSS-ip assersuinermi sanimut nikerarnerup qanoq iliuuseqarfiginissaa amigaatigerpasippaa. Lars Ole Lyberth. Inuuju isertitsinerpaajusanngikkaluarluni iligiinni aamma sunniuteqarluartaqaa takunnilluartarnermik taavalu tunioraallaqqittarluni assersuisunillu aamma tiguaariarlaqqittuulluni. Aatsaannaq arnat unammineranni isigisatsinnut assersuunneqarsinnaalluarpoq, taakku assigiissuteqarput. Pilunnguaq Rosingvililu, suu. Isaatitsisorsuunngikkaluit taamaattoq iligiit periarfissarsisarneranni pingaarutilerujussuit. Aap. Anginngitsunnguullutik marluullutik taamaakkaluartoq sukkallutik eqqarsarluarlutik arsartartut. Aqqalu Sandgreen. Ai. Teqeqquanut inissingajavillugu. Nuummiut oppresserilluaqattaarput assut. Archibald Leonardsen. Unammisut naligiilerlugit siullermeerluni isertitsivoq. Unammisut naligiilerlugit. Pissangatitsilaavissorniarunarput. Isertitsisuuneq nummer 6. Ja. Tassa iligiit tallimaapput angutit unammineranni. Taakkunani pointinnannerit imaluunniit isertitatigut pointitigullu inissilluarnerit marluk. Tassaajumaarput sapaatiuppat finalertussat. Isak Olsen. Angajunilu unammerujoorput. Ataatanilu. Inuujuk Ostermann Søholm, nummer 11, kiatilik, GSS-imi angajua, Muusarannguaq Ostermann Søholm, nummer 3, kiateqarpoq. Angutaallu Tom Ostermann Søholm, sungiusaasuulluni. Aqqalu Sandgreen minutsini marlunni anisitaasariaqarpoq. Aha. Dommerit oqaloqatigeeqqaalaarput Akakku assip naqqani. Ja. Kinguneqartinneqartussaavoq una pisoq. Tassa Aqqalu aappaa Sørensen assersuinnarami. Oho. Aqqalu Sandgreen. Pisup tulleriinneri najoqqutaaneqartartussaasutut dommeri najoqqutassianiippoq. Aqqalu Sørensen. Aajuna, aajuna. Aa, ersinngilaara. Nusukkamiuk, aap, nusukkamiuk, aap. Tarrillatillu. Aja, susoqarsimanerpoq. Taava takussavarput malittarisassat najoqqutaalugit. Taava aap. Aamma aappaa. Suu. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Sørensen. Una pisoq tassunga killittariaqarpasinngikkaluarami. Aqqalu Sandgrenip arsaq tungujortuuvoq. Takujuminaakkami kina tiguseqqaarnersoq. Uani utertinneq. Kisianni imminnut tassa tigusupajuugami. Unammineq tamarmik pingasoraarlutik inissisimaffigisaat. Minutsit quliunngitsulluunniit ingerlaneranni pissanganaqisumik pisoqarfiuvoq. Allagartaq tungujortoq tassaavoq toqqaannartumik anisitsineq. Qanga 1970 80-ikkut aammalumi 90-ikkut ilanngullugit tassani arsartartuunikuusut eqqaamassajunnarsivaat. Qallunaatut oqaasertaqartinneqartoq bortvisning. Tassa imaappoq tallit marluk ivillugit, krydsinngorlugit, toqqaannartumik anisitsineq taanna tungujortunngortinneqarnikuuvoq. Taamaakkaluartoq suli qulakkiivillugu oqaatigineqarsinnaanngilaq una pisoq. Unamminerit tulliuttut ingerlanissaannut qanoq sunniuteqarumaarnersoq unammersuarnermi aqutsisuusunut aammalu assammik arsartartut kattuffiannut paasiniapallalaarakku taakku ilisimatitsipput. Allagartamik toqqaannartumik aappaluttumik takutitsisoqaraluartoq aammalu taassuma saniatigut allagartamik tungujortumik toqqaannartumik takutitsisoqaraluartoq. Dommerit nalileeqataasullu nalilersoqqaassavaat unamminermi tulliuttumi unammeqataasinnaatitaannginnermik kinguneqartitsisoqassanersoq. Taanna suli qulakkeerlugu oqaatigisinnaanngilarput. Kakkaak aallartittupajuupput. Qujanaqaaq unammersuarnermi aqutsisut eqqannguatsinniikkamik. Ilaa. Akipaal Lennert isertitsimmat GSS målinik marlunnik siuarpoq. Tallimaraarluni Nuuk pingasoraartoq. Uku iligiit tamarmik arsartugissaaqigami, uku tungujortulersittut. Dommeri siggajaarpallaarpoq. Tungujortulersittut holdimik isertitsinermik arsaarneqarnertut tamakku taaneqarsinnaapput aamma. Ilaa. Unamminermi naligiiffiusorujussuarmi una unammineq taamaariaannaavoq. Arsap sumut apuukkumaarnissaa takoqqaartarlugu dommerit aamma uani unamminermi malinnaaqqissaarlutik pinissaat pisariaqartorujussuuvoq. Bruno Sandgreen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nuuk sisamaraarpoq. GSS-ermiut tallimaraartut. Nummer 45, Bruno Sandgreen. Inuit soorluuna 500 sinnillit, naa, 700 paarutiallakkaangamik. Pissangas inoqaruttorluni soorlu. Ulloq siulleq assaat isiginnaartorpassuit. Mannalu sila pitsaavallaanngikkaluaq. Naamik, Nuummi sila ajornaasoq. Aa, usimaannami. Ja, ja. Puigoraluarpara. Ja, soorluuna titarnerup killinganut aamma Mali Frederiksenilu Karlulu akersuutingaatsialaassasut. Suu. Malik. Malik Kleist Andersen, siorna GSS-imi arsaqataasoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat unammisut naligiilerput tamarmik tallimaraarlutik. Minutsit 13-issaat maannakkut ingerlasoq. Titarnerup killinganiittumik GSS-ermiut taarsiipput, Malik Frederiksen aningallarpoq. Kuutak K. Olsen maannakkut iserpoq. Inuk Olsen. Inissittuaqalugu. Suu, aamma assersorneqannginnami. Nikiallakkami. Suna tamarmi ammarami. Aamma Noah John Davidsen. Qeqqani maannakkut isersimatinneqalerpoq, Noah siornatigut GSS-imi arsaqataasarnikuuvoq inuusuttuaqqani. Titarnerup killingani aamma nunani allani unammisartuni peqataasuni inissisimatinneqartarpoq. Kakkaak. Kakkaak. Dommerit susassaaleqinavianngilluinnarput unamminermi. Suu. Aamma arsartut sukkasuumik saassusseriapallattarnissat eqqarsaatigalugit arsamik tigusisuulersumut imaluunniit dommerip susoqarfiusutut tikkuagaat nalaani kikkut aallartitsiunissaannut arsartut qiviapallattarnissaat pisariaqartussaassaaq. Isak Olsen. Assiillualaarpoq. Suu, inissisimalluarama aamma. Inuujuk. Noah John arsarluaraangama aamma isaatitsisarpoq sukkasoorujussuugami. Sukkasoorujussuusinnaasarami akulloqqua pallussinnaasarami assersuisut uani takussuarput ullumikkut qanoq ingerlassanersoq. Pissanganarpoq takussallugu toqqaannartumik anisitsinerit marluk pipput. Taava uku unammisut qanoq sakkortutigisumik imminnut piumaarnissaannut qanoq killiliitigissanerpa imaluunniit qanoq sunniutissava? Tamarmillumi ajugaarusoqalutik. Inuk Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sakkortugami unammineq. Aamma Mette Kleist Andersen nukkilerpasippoq. Strafferlutik isertitserialerput. Isak Olsen. Ilisarisimalluarunaqigamiuk aamma immaqa. Aap. Naatsorsupajaarsinnaagamiuk sumuussaneraa. Assa. Takussavarput straffi tulleq kinamita isertitseriartuussava Nuummi. Musa periarfisseqqinneqassanerluni. Ilimanaq. Imaluunniit allaasariaqassanerluni. Unammersuarput. Kakkaak. Aina. Arpaffissaanut inissilluaannarami Inuk. Aamma Inuk arsaq, aporluummattulaarunarami. Suu, siulliullugu arsaq attoreeraa taamaasillugu sakammagu tassa. Tom Ostermann Søholm naammagittaalliorpallaarsimammat nakkutilliisup tusaammagu taamaattumik mianersoqqussummik nittaaviginninnermi tamanna kinguneqartinneqarpoq. Aajuna, aap, aap, soorlu una suu. Kinguneqartinneqassagaluarpoq. Aappaluttuusinnaarpasikkaluarami. Ja, naalleriarpasikkaluarpaa. Ilumoorutivillugu. Dommerit videogassaaleqinavianngillat. Ila. Kisianni neriuppunga taama kusanaatsigisumik pissusilersorneq uani unissasoq. Ajoqusiiniavissoqattaarneri unammersuarnermut takuallaassanngikkigut. Mattutipalluttarpaat titarnerup killingani. Strafferlutik isertitseriassasut. Inok Petersen naliliivoq. Målip tungaanut sammeqqissaanngikkaluarpoq. Taanna eqqartorneqarsinnaalluarpoq. Ila. Taannaqaami ilimagalugu Musa allamik taarserneqartariaqassanersoq. Aamma. Immaqa tulliani Musaasariaqassaaq. Ila. Isa aamma. Iisaaq Olsen. Tassa kissakkaangami piuminaatsorujussuanngorpasittarpoq. Matu parnaarsinnarlugu matuersaa ingissimavaa. Ila. Sumut tamaanga. Minutsit 17 pisoqarfioqisut ingerlareerput, målinik kiassutaasa ataasiinnaavoq. GSS saassussisoq akornasarneqarpoq. René Eriksen Petersenimut tunniuteriarneqartoq angumerineqareersoq. Kuluk Lyberth maannakkut aamma isersimavoq. Nateq allarterneqalaallassaaq. Soorlu nalunngereeraa sumuussanera ilaa aamma imminut. Iisaaq. Ja. Misilittaartuugami Savalimmiuniinnikuuvoq. Aamma Danmarkimi unammisartuuneq aqqusaarnikuuaa. Suu. Taavalu aamma kalaallit nunanut allanut unammiartortarneranni arlaleriarluni peqataasarnikuulluni. Taavalu uku aamma isertitseriarnikut klubbeqatiginikuullugu siorna. Inuk Olsen isertitsivoq. Inuk Olsen sakkortungaatsiartorsuugami assersorluarneqanngikkaangami tassa uniunngikkaangami isertittuaannangajappaa. Suli team timeoutertoqanngilaq. Minutsit 12-innanngoraluartut unamminerup muminnissamut. Milo Rosing maannakkut isersimatinneqarpoq. Milo Rosing, NÛK. Aammalu tornaq. Ila, aappaluttunik atisaqartarsimasoq. Sungaartuunngikkaangama qorsuusarnikuugaluarami. Kisianni aamma tassa taamatut nikeralaarsinnaasarneq peqqinnarsinnaavoq, klubbimi allamut nuunneq. Minutsit 11, sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Unammineq timi atungaatsiarlugu pisoq. Imminut nalunngilluaramik Super Lars, Lars Ole. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Qasseraarsimassaqinerput taanna håndboldertartuunermini. Suu. Målinik kiassutaasa maani pingasuulerput. René Eriksen Petersen. Målmand qulaatilaannguarlugu isertitsivoq. Soorluuna periaasiaamik ilisarnalaartoq. Aap. Kuutak K. Olsen. Periarfissarujussuarmik tunineqarnini aamma atorluarlugu. Uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Aajuna. Tassa. Inuit marluk. Inuit marluk. Inuk avalaffigigamikku taamaasilluni Kuutammut inissarujussuaq tunniunneqarluni. Aqutsisuusut ingerlanertik maannamut ajorisimannginnamikku suli team timeoutimik qinnuteqanngillat. Bruno Sandgren isertinngeqqalaarlugu. Qanormita målinik kiassutaasut tallimanngussanerlutik imaluunniit Nuuk suli qanilleriaqqinnissaminut periarfissinneqassanerluni. Malunnarpoq uku periarfissaq utaqqilluartaraat GSS-ikkut ammaaniarluaqqaartarput. Miki Heilmann aatsaannguaq isertinneqarpoq unamminermi siullermeerluni. Nuummiut assut ulapileramik massakkut immaqa eqqissisimakannernerusumik pilaarsinnaasuugunik måleriajaarpallaartarnatik. Kuutak. Suu, tassa periarfissavinngortinnagu isertitseriarnermi arsaq annaagaanni. Illuatungaani taama kinguneqartinneqarsinnaagami. Atu Tom Ostermann Søholm taariartigu. Hej! Ai, saassussinermi, Mikimut taamaaliorasi, Malik. Det er for nemt, ja, det er for nemt. Nalunngilarsi taamaaliortuaannartoq. Så skal man ikke gøre det. Hej, forsvarimi qeqqani. Ataatsikkut sassaqattaaqqusi. Sukkanerusumik utersinnaasariaqarpusi, Kuuta målertariaqanngilaq. Tassa taakku kisimik, taakku siuartitsisut. Saassussinermi ammaqattaarpagut. Pausilaarputit, aajoriserputit. Aamma illit pausi. Alu iseqqipputit. Immaqa Noakkut Muusalu isersimatilaarpara. René, René Vatsilaaq. Isiginnaartut. René Vatsilaaq. Point. Yes. Tassa ukua Tommi eqqartugai paasinarpoq tassa qeqqata tungaani assersuinermi marluk sassarneri målinik naleqallattaalermata. Suu. Periarfissaq takkuttaqattaaraluarput, måli napasuut eqqoqartaarpaat, målmand arsarluaqisoq assiilluaqattaarpoq. Suu. Periarfissaq naammattut Nuup pigisaqattaaraluarpai. Straffillu marluk. Straffillu marluk. Aap. Periarfissaq takkutissaqarpoq, utaqqilluaannarlutik taamatut tunioraaterujoorlutik pigunik. Noah John pikkoriffigigamikku taanna. Aki Paalu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Naa, Kuluguna. Kuluk Lyberth. Una ajatsisoq. Taannaasariaqaraluara minutsini marlunni anisinneqartoq. Immaqa Kuluup akkiisoornera taanna isiginiarsimanik nunarpaa. Kuluk pisuutitaavoq. Ala, Milo. Milo Rosing. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuuk arfineq-marloraartillugu straffeq pingajuat. Straffeqpaalunngorpaat. Periarfissarsisaqattaarput Nuummiut. Straffit sisamassaat. Muminnissaq sioqqullugu. Kakkaak. GSS-ка Inussivik inueruttuusivoq. Makkulumi inuit. Isikkamik attorneqarunaraluarpoq. Ai, Isak Olsen, Olsen. Kakkaak. Matorsuaq. Assut. Utaqqilluaannaqalugu tassa taamaallaat. Iligiinni pingaarutilerujussuarmik annaassilluaqattaarpoq. Straffit marluk kiserngorutsinnerit arlallit. Taamaappoq. GSS-ip målinik pingasunik siuaqqanerani nassuiaatissaq pilarujussuaq. Nuujuk. Mikigaluarluni. Inuujuk Ostermann Søholm, uani unamminermi isertitaa siulleq, aamma Isak Olsen. Aamma una assilluaqqippoq aasiit. Periarfissaq anginerpaarsuunnginnami. Assersuisut utereersut. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. Målinik nikiassutit sisamat suli allanngortoqarsinnaavoq. Ilaana. Assut arsarnerup iluani. Inuujuk Ostermann Søholm alleqarpallaarpoq. Noah John. Milo Rosing. Milo Rosing. Putuisumiittut nalunngilai. Tassa taanna Milop aamma ilisarnaataasi ilaat sukkasoorujussuarmik arsamik ileruteriasaarnera uani soorlu målmandimut piareersimaffigiuminaatsorujussuaq. Ilaasa sivisuumik tigummigaangassuk målimiittuusup naatsorsukannersinnaalersaramiuk sua tungaanoorialerneraa. Tassa. Milop målmand qassit taamaasilluni perianngitsoortittarnikuunerpai. Archibald. Taatsiaq Bo Villadsenili aamma inissisimalluarpoq. Minutsit tallimaannanngulerneranni målit nikiassutaasut marluinnanngussanerlutik Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Ala. Naa. Nuatsiorni timaa inerilluaruni nukkassarluarsinnaaguni. Pitsavikasinngussagaluarpoq. Pikkoreerami sukkalluni periataallaqqilluni. Aalassareqigami. Assut. Aammalu qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqittorujussuulluni. Taamaappoq. Kaalu. Kaalu. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq. Kaalu arsaq tigugaangamiuk 2 minutsertitsinngikkunik straffinngikkaangami arlaannik susoqalaartuaannartarpoq. Aajuna. Suu. Qaangerlugu tummaqqavoq. Ilaana. Milo Rosing straffemik ataaseqareerpoq. Straffe marluk Isak Olsenip annaatereerpai. Pingatsissanerlugit. Imaluunniit Milo Paappan. Ai! Pingatserpai. Pingatserpai. Isak talerpiata tungaa una nukittunerugami maluginiarlugu tassuunaap asserajunnerugai straffit. Tassa aamma målmandit pikkorilluartut ilikkariartortaramikku arsartut suatungaa noorteriarnissaat. Ilikkariartortaramikku. Illuatungaa ammartuusaalaariarlugu. Eqaaffiginerusap tungaa noorteriarsinnaasarlugu. Illit målimiittarnikuugatta tamanna ilisimasaqarfigilluarsimassavat. Pele. Aamma taanna inuusuttunnguaq assut inersimasunut iserluarnikuuvoq. Pele Lynge. Målinik nikingassutit sisamat minutsit pingasut sekundit 30 amigaataasut muminnissamut. Lars Ole Lyberth minutsini marlunni anisinneqarpoq, aamma taanna aalajangiineq assortunngavippaa. Suu. Aajuna. Ingerlatiinnagassani aporamiuk. Musa ataasiarluni annaatsinnikuuvoq. Isak Olsen pingasoriarluni annaassereerpoq. Aa, nikerianngitsoorpoq. Immaqa naa, taakkuunnaaqqikkunnanngilaa. Minutsit pingasuinnanngorneranni målit nikingassutaasut pingasuuleqqipput. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerupput. Qanormita periarfissarsiussappat. Aa, ungasippallaarpoq. Suu, suli periarfissannguinngitsoq. Suu. Minutsi sinnerlugu suli. Taatsiaq. Taatsiaq Bo Villadsen. Assiillualaavissorpoq. Målimiittuusut imminnut aamma unammilluaqaat. Ila. Illuatungaani Taatsiaq Bo Villadsen. Illuani Isak Olsen. Nikannguaq Salomonsen. NÛK Muusaaranngua assut imaattulllaqqittarami. Assersuisunut nikititseriallaqqittarami. Taamaasilluni arsaqatinik periarfissanik ammaassiffigitittarlugit. Isaatitsinerpaani ajorpoq kisianni aamma iligiit isertitsisarneranut isumaqartorujussuulluni. Arsartui tamarmiuleqqipput GSS-iminngaanneersut Lars Ole Lyberth isermat. Taamaallaat tunioraannersukkatseqqikkamikku. Ja. Miki Heilmann isertitsivoq. Minutsit ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Målit pingasut takujumaarparput immikkoortup aappaani kikkut qasujaannerussanersut. Kaalup tigunngitsuulaaramiuk. Tamatumuuna iluatsillugu. Qangatangaatsiartarami Pele Lynge. Uani unamminermi isertitaasa aappaat taamaalilluni måliliassutaasut sisamanngoqqipput. Pele aamma pissinnikkaanni malitassaqarunarami. Ja. Noah John Davidsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Sekundit tallimaannanngorput. Isertitsineq utertussaatinneqareersoq aamma dommerit naliliinera uani assortoruminaappoq. Tunuata tungaaninngaanniit tigutsiarneqarmat taamaattumik Carlo Lyberth minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aammalu Malik Frederiksenip isertitsinera atortussaatinneqarluni. Maliup isertitaasa aappaat. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.